Witajcie rozstojmili. Witam pięknie wszystkie gryfne dziążki. Witam pięknie wszystkich wyzgrynych, ciacianych synków. Ja się mianuję Niklaus, jak to się już przyjęło, profesor niezafes habilitowany. Ostatnim razem my się rozprawiali o takim temacie Dzień Matki. Bez to dzisiaj. Analogicznie porozprawiamy się o takim nadchodzącym święcie Dzień Ojca, który będzie już 23 czerwca. To jest ciężki temat. To jest ciężki temat, szczególnie jak ktoś nie jest ojcem, albo jak się go do tak inaczej barzy z niemieckiego Vatrym. Słuchajcie, być ojcem to jest takie ciężkie, to nie idzie powiedzieć. To tyle. Dziękuję za uwagę. To był ino widz, mumwos. Fajnie my się pośmiali, a fajnie my się pożartowali, trochę bardziej na poważnie. Słuchajcie, co możemy powiedzieć o roli Fatra we familii? Wiadomo, co ta rola z czasem, jak i też rola matki, jak i w ogóle wszystko na świecie się fez a fez gibko zmienia. No ale kiedyś, jak to się godo za stary pierwy, tradycyjnie we śląskiej familii to wyglądało tak, co ten ojciec robił kaś albo na grubie, albo na werku, albo na hucie, ciężko robił, a w ten czas mamulka doma się zajmowała się, opiekowała bajtlami. I generalnie zamiast tego wszystkiego, co ja do was godą, to polecam wam gorąco obejrzeć się jeden ze filmów od pana Kazimierza Kuca, czyli Sól Ziemi Czarnej. I tam jest właśnie idealnie zaprezentowano postać i rola ojca w takiej tradycyjnej śląskiej familii. Jak on jeszcze dawno temu we ciężkich warunkach robi na grubie, potem już taki ściorany, wykamany wraca do domu, tam już na niego czeka żonka, a dwa synki ze obiadem. On tam mu tego karmi nadla, potem ten jeden bajtel mu hachmęci tego karmi nadla. I to właśnie tak wyglądało bardziej, co ojciec się zajmował tym zarabianiem geldu, tak co by ty całkie familie zapewnić byt. A sam tutaj na Śląsku wiadomo było to głównie jednak połączone z robieniem we tak zwanym przemyśle ciężkim. Gdyż z kuli tego ten ojciec we tej familii bez te bajtle, bez ta żonka był otaczany takim swoistym, takim kultem, taką czcią. Mieli go we wielki zocy, bo wiedzieli, co właśnie on robi we takich pierońsko czasem, a naprawdę pierońsko ciężkich warunkach, co by jak dostanie gel, tak przynieść ten gel do domu i umożliwić jakoś tej całej familii funkcjonowanie. Naturalnie też poza tym aspektem takim utrzymywania wychowywał. A ojciec wychowywał często ręką, jak to się go do ciężką. Oprócz tego, że robił te wszystkie rzeczy typu odprowadzał swojego bajtla, kiedy on jeszcze był mały, do szkoły, albo go odprowadzał, a łaził z nim na mszo do kościoła, czy też ze żonką a bajtloma z całą familią szedł na szpacer kaś do parku albo na miasto. Swoim bajtlowi, synkowi albo cerze nierzadko rozprawił historię o tym miejscu, kaj one żyją, skąd one się tam wzięli. No to też jak to się godo, czemu we tej chałupie Ornung wychowywał te swoje bajtle tak, co by one miały poszanowanie do niego, do prawa, do porządku, a do inkszych ludzi. Co też właśnie z kuli tego wynikało, co jak bajtel coś nazgobił, no to ojciec ze galot wyjmował pas i były tak zwane szmary, albo wciry, albo lejty. I w tym czas te bajtle fez a fez gibko się poradziły spokopić, co one zrobiły źle. Też naturalnie we sytuację, szczególnie kiedy się rozłazi o taką relację pomiędzy ojcem a synkiem, bo wiadomo, co tak bardziej ku sobie bliżej się mają muti ze cerą, a ojciec ze synkiem, to jest naturalna rzecz. To też często fater uczył jeździć na kole. Ja pamiętam jak ja był mały, to miał takie koło, które one na zadku jeszcze miało taki sztil. I to było po tym, co jak bajtel jeszcze nie poradził pyndalować, to się te koło cisło za ten sztil. I tak fater bajtla uczył jeździć na kole. Zabierał fater synka kaj ze sobą na jakieś jezioro albo na rzeka na ryby. Pokazywał jakieś takie roztomajte łone zamajsterkowania, jak byrna wymienić, jak gwoździa przybić, jak się posługiwać roztomajtymi werkcojgami. Też się starał wytuplikować, a pokazać jak to się godo nie dać. Bo wiadomo jak to było, często na placu były jakieś haje, były jakieś afery, często dołaziło do prańska nawet. I ojciec pokazywał temu synkowi, co generalnie ma się bronić. A kiedy to była cera, szczególnie jak jeszcze była mało, to ją naturalnie przez wszystkim złym tego świata bronił.
Często ojciec we swoich bajtlach, a szczególnie właśnie we synku zaszczepiał jakieś pasje do motoryzacji, do wojskowości. Często też tak było, co synek się po ojcu swoim, jak to się go do erbu fach, jak to było we śląskiej familii za pierwy, to praupa robił na grubie, upa robił na grubie, ojciec robił na grubie, no to z automatu też często ten synek szał robić na ta gruba. No ale co czas roztojmili gno, a idzie powiedzieć nawet gnypi do przodka, fes a fes gipko, to wszystko z czasem się zmienia. Ta rola ojca też się teraz zmienia, ewoluuje. Nie wszyscy już robią na grubie, też już tak często się nie zdarza, co z pokolenia na pokolenie wykonuje się ten sam fach. No ale to, co się ustało do dziś, to myślę, co fatra należy mieć w jak największy zocy, a pamiętać o szczególnej jego roli w naszym wychowaniu, a też nierzadko właśnie o wielkim trudzie a poświęceniu, które zrobił. To, co tam czasem po wywiadówce, jak wrócił do domu, to trzeba się było kryć pod stół, no to my się same na to zasłużyli. Bez to roztojmili, eli jeszcze macie taką szansę, to wykorzystajcie dobrze ten dzień, a powiększujcie swoim fatrom, podarujcie im jakiś fajny geszynk. To niekoniecznie muszą być kwiatki albo laurka jak do mamulki. Zabiercie fatra na jakiś fajny łobiot, kupcie mu jakoś fajną parfina, jakoś treska, zum Beispiel na gryfnie.pl. Jakoś flaszeczka mało też fano nie zaszkodzi, albo jakiś bier. No ale najprzód, najbardziej ważna jest pamięć. Bez to jak się tam waszym fatrom powiększujecie, to pewnikiem będą z tego radzi. To by było tyle w tym temacie roztojmili. Pięknie wam dziękuję za uwagę. Czekamy na wasze komentarze na dole pod tym filmem na temat Dnia Ojca. Pewnikiem niektóre chłopki, które to oglądają, już same są fatrami. To dajcie znać, jak wy się tam spełniacie w roli ojca. Zaproszę was serdecznie na gówno zajta gryfnie. A mnie tradycyjnie Niklausa znajdziecie na YouTubie, na Facebooku, na Twitchu, na Instagramie jako Niklaus albo Niklaus Pieron. I to tyle. Chowcie się, czymcie, a nie puszczajcie i patrzcie tam jako do zaś.